entire sphere the widant are hedonos, damar for the vrogagoniant are hedonos. Tawathuch I arddangos gwir brydferthuch Tael i'r nefoedd mewn tawelwch Ar hyd y nos Sirial Gwena Seren Ar hyd y nos I olai o'i chwaer ddaiaren Ar hyd y nos Nos I o henaint Thou castydd, ond I harddi dyn a'i hwyr ddydd. Rawn a'i'n gol a'i gwan i'n gilydd ar hyd y nos.